Bongka Datu, Rotomjai Tripura, Bokaisa warrior of Tripura Motha. Hai ka basin Tripura sani bagai samung tangnai rok. Bini nikuma angka long tribally samno arti pela wo khopjaknai. Samno no kami bini. Hingkai bo tini 23 tarik 2023 no bo tini yo tamhe nogono hospital thangka borok kabangma jagan thangka. Borok mono Kolkata raw thangkana ba Chennai raw thangkana. Sin 2023 February ni tau sari kono bo tamne ro langma chokha bin nogo. Bin bungka Rotomjai Tripura samunu ka long tribally torai bini. Sini belai borok kaham bo agi botisar khayo yagulo bo yo tamne bibino sini borong ni samajik mane tamne samaj sebi khalna bagai onek samung khalna bagai khlaika ingke yagulo ke botau ke amake rangma chona nangka ingke aboni bagai joto Tripura sarano narok je chini bidi nai mane yagulo angtei kok sanai kok samne poreyo narok abono naiye narok jodi nikuma man kakai phaidi mongka samno dolai Tripura long tribally dolai hangkar khopjago abono sini ke bo hasuk beser ebong hasuk klai tongo jotonna hambai narok sini bidi nai tongdi sini bidi nai mane pore borno kisa phaiye nai kejai hambai.